Anjing. Duit Mana barudak itu ya? Heng, dirinya mah sare wae gini kan? Kancina adalah tong make bahasa Sunda, Kang. Oh, nya kitu. Kumaha tuh, Bang? Ulang deui. Sok atuh. Sok atuh. Bangun. Kamu tidur aja. Emangnya ini di hotel? Salah saya apa, Pak? Saya nggak tahu apa-apa. Ya, kamu sih nggak tahu apa-apa. Kamu nggak salah. Yang salah itu bapak kamu. Bapak kamu tuh sok bos. Semua diatur. Semua disiasati supaya kita teh jadi susah. Gimana sih kamu tuh? Berkedok organisasi. Cicing, coba omong. Tahu apa kamu anak kecil? Semua dihalalin sok membela rakyat. Nomor kenaon sih ieu? Nu hampang-hampang we lah. Kasihan ieu nu nonton film ieu teh. Naon itu aduh. Salahnya. Pak Dadang nggak ikut briefing kayaknya. Lain gitu, Kang. Pas meeting ke mana? Skip meetingnya. Ikut campur wae. Geus we lah, lanjutkan syutingna. Nepi ka iraha urang di dieu teh, Bos. Karunya eta si Eneng disiksa ku si Asep. Urang mah teu tega euy. Ngomong apa sih kau? Nggak ngerti aku, rooming terus ngomongnya. Gus, mana geus lila di dia Gus? Geus tahun cik atuh diajar bahasa Sunda nu bener. Gini Bat, kita tuh nunggu dari Pos Herdi nih kabar uang tebusannya. Soalnya anaknya kan kita tahan nih, dan kita juga butuh uang biasa. Jadi kalau kita tahan, cairnya cepet juga, gitu. Bosen atuh, Bos. Lama pisan di dia urang mah. Lo berengit. Serem pisan tempatna. Betul itu. Bat, mana itu penjahat, Bat. Maknya bisa, mana asup ka dia geng-geng culture kieu. Mana itu penjahat, masa bisa kesihan sama orang. Udahlah biarin anaknya disiksa sama Asep. Sudahlah. Ngomong naon sih? Kalian tuh, Jir. Aku aja sampai nggak paham begini. Ngomong yang pada ngerti lah aku biar paham. Udah. Cepetan kalian balik kerja semua ya. Nah, Dol, Gus, kan stok kopi sama gula habis nih. Rokok juga sama nih habis. Daripada bos ngambek, mending kalian isi ulang tuh stoknya ya ke warung nih. Duit nih, ambil nih. Duit. Aing deui. Ayo Gus, pesan kopi Gus. Ayo. Daripada bengong. Kalau ada kembalian ambil aja. Siap, Bos. Diam cicing, guys cicing. Duduk. Dang, ada rokok nggak? Mulut asam Kopi gua juga habis nih. Gimana nggak cepat habis? Orang sekali ngopi aja 10 kali. Cicing mana lo bagusan komen atuh. Udah. Nggak usah marah-marah terus Iya tuh. Dikira serem. Kagak. Bete gua ngeliatnya. Ya udah. Udah, gua cariin sama yang bertiga. Kopi sekalian kalau mau. Iya. Halo Bang, ada di mana Bang? Kok nggak kelihatan Bang? Nanti pintu masuk depan, langsung belok kanan aja. Gue di dalam. Oh oke. Ayo siap, yuk. Pada apa sih ini? Berantakan amat. Ini markas kita, Der. Masa dulu lah. Saya dulu. Duduk. Ayo nih, ujuk-ujuk kita ngumpul kia. Aduh, jangan pakai bahasa Sunda lah. Yang lain kagak pada ngerti tuh orang-orang. Pakai bahasa Indonesia aja. Oke. Jadi siapa aja yang diajak Bang? Ada si Anggi, ada si Danan, ada si Edu, ada si Tommy.
Tommy. Bisa apa dia, Bang? Ya, bisa lah dia. Assalamualaikum. Sampurasun abang-abang. Waalaikumsalam. Gila, sehat nih abang-abang semua. Negara doang yang gak sehat. Ya, gitulah. Tak kadah ngomong ke negara atau eta bagus di. Tom. Halus ketinggalan deh. Biasa, penampilan nomor 1. Assalamualaikum. Oh iya. Kumaha ya teh Abang Edu. Dapat, Bang, mancingnya, Bang. Lumayan. Sehat, Bang? Kita mancing. Oh, halus. Kayaknya ada satu orang lagi yang kurang. Si Anggi ya? Siapa tuh? Lo kontak aja deh. Oke. Anggi saha ya teh? Anggi Anggi saha? Anggi the Bro, Salaryman. di mana, Bro? Macet. Oke, gue lo speaker aja ya. Lu dengerin ya. Udah mau mulai soalnya. Yuk. Selamat malam rekan-rekan. Malam dah. Jadi ini saya mendapat mandat dari pimpinan untuk selesaikan tugas bahwa ada salah satu anak pejabat negara ini yang beberapa minggu lalu dikabarkan hilang. Pejabat. Penjabat yang mana? Di skrip film sih nggak disebutin ya. Kang, puntennya butuh detail ya teh, butuh detail. Ya udah, kamu protes aja sama sutradaranya ya. Durasi, bosku. Ayo, biar kita lanjut lagi. Oke. Silakan dah. Iya lu, Tom. Interupsi mulu. Udah. Saya lanjutin ya. Jadi di berkas ini sudah kita rangkum beberapa laporan dari tim intelijen. Siapa pelakunya, di mana mereka, dan menyekap anak siapa itu orang. Oke, terus tugas kita apa? Bawa pulang Sandra dengan selamat. No killing dan usahakan no gunfight. Kela. Mun kaget kumaha tah. Tuh. Makanya jangan bolong mulu kalau ikut pendidikan Cicing teh. mana mah anjir juga sok Kan diajarin. Oh, anjir. Tadi saya sudah bilang ke sender, jangan pakai bahasa Sunda, pakai bahasa Indonesia yang baik dan benar aja, oke? Coba lihat. Wih, Ratna, cantik Ratna, Saya Taratna. Ini. Tuh. Jonggelis. Gua ngeblank kan. Terus kapan kita berangkat? Kita berangkat besok pagi, jam 3 pagi. Kang, sungguh pisan atuh keur ngeunang-ngeunana sare urang. Saya juga tidak bisa menjelaskan. Semua udah ada di skrip. Sudah paham semua? Siap, Bang. Saya sudah bagi tim dalam misi ini. Tim pertama dengan nama Alang Bondol, ada Dana sebagai sniper dan Anggi sebagai spotternya, yang bertugas memantau pergerakan kami dan lawan. Tim kedua dengan nama Kucing Garong, saya dan Edu sebagai tim recon yang akan membantu infiltrasi ke dalam gedung target. Tim ketiga dengan nama Aing Mau, beranggotakan Tommy dan Sander yang akan bertugas melakukan infiltrasi langsung ke target utama. Awas lo ya. Abang. Kurang ajar lo. Mati lo, mampus lo, mampus. Siapa ya? Dang. Meanwhile. Pada dang. Dang di situ, Dang. Siapa di situ? Dang. Pada dang. Dang.
Bangun teh. Assalamualaikum teh. Kok assalamualaikum sih? Teh, bangun teh. Halo. Akhirnya datang juga. Maaf teh, sebelumnya ya. Sesuai prosedur, saya harus ngajuin beberapa pertanyaan buat cross check data. Oke. Teh, nama teteh? Maureen Ratna Rais. Nama ibu kandung? Ratih Mentari Suci. Tanggal lahir? 1 April 2005. Nama pacar? Emang harus dijawab ya? Arenanya bobogohan mah gancang anjir. Nggak boleh ya? Nggak kok, bercanda aja. Bisa jalan? Du, ID cek. Siap. Ya teh, kita pulang. Oke. Bang, di sini. Bismillah, semuanya lancar. Wow! Kaki aing. Stop. Cover teh rata. Bang. Bos! Ayo, bantuin, turun. Bantu, tolong. Aman awal, aduh. Bandung macet, Kang. Sekarang, tolong mundur. Kita butuh bantuan. Tom, otak SQ, Tom. Oke, sebentar. Ayo, nyalain mobilnya. Bagio, ambil posisi depan. Bangsat! Amat! Gila! Terana. Ya. Are you okay? Aduh, Kang. Kalau disuruh syuting film gini mah mikir lagi aku teh euy. Tong ngambek kitu atuh teh. Piraku siapa tahu ditelepon ku Joko Anwar. Der, jemput Danang. Di mana? Di depan. Bang, kita disusul, Bang. Kalau mereka sampai di belakang kita, habis kita dikejar. Jebak yuk, jebak. Oke, let's go. A few moments later.
Anjir, sepi pisan euy. Kang, Cicing, iya pasti jebakan. Turun, buru turun. Nah, persembunyian. Naon gitu? Ngumpet goblok. Itu musuh di situ. Woi, di mana kalian anjing? Gua udah cari bala bantuan buat habisin kalian semua. emang Akang iraha nelpon bala bantuan? Cicing goblok, tong ribut. Siapa ciga taralala jawab film action we. Ame marana sarieun. Posisi kalian sudah terkunci. Jangan paksa kami bertindak lebih jauh lagi. Pantang menyerah, anjing. Gua nggak takut, kalian gua habisin. Woi, bantuan, aku tembak tuh, woi. Agi, kasih sambutan untuk mereka. Anjing bangsat. Kang, geus lah urang nyerah we Kang. Jadi gimana? Kalian menyerah tidak? Nyerah, Abi. Urang boga pamajikan jang budak. Ampun habisan. Tom, kontak Yesu lagi, Tom. Gak bisa kumaha ya teh? Aku lah. Halo, Kang. Kang, mohon atuh Kang nu didinya. Kang tiasa jemput Abi, Kang. Ayeuna atuh, da Abi hoyongna ayeuna. Siap atuh, nuhun ya Kang. Tuh bisa pan. Kumaha ieu teh?